มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Storeสวัสดีค่ะ Good morning and welcome to Wisdom Kids ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wisdom Kids ครับ We believe that two birds are better than one and the power of bilingualism can double the future And here we are ผมเด็กชายเดชานนท์มาบุญครับหนูอะตอมเด็กหญิงรุตราดาวุฒิเดชาสินค่ะแล้ววันนี้เราก็มีข่าวสารดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆและอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันครับใช่ค่ะและกิจกรรมที่เพิ่งผ่านไปนะคะนั่นก็คือกิจกรรม MC Search ค่ะของ RSU WisdomTV นะคะซึ่งเราก็ได้ทำการคัดเลือกแล้วก็แคสติ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในงานวันนั้นก็จะมีทั้งการอบรมแล้วก็การแคสติ้งนะคะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนมากเลยนะคะที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้นะคะซึ่งก็ผ่านไปด้วยดีค่ะเพื่อนๆน่ารักกันทุกคนเลยค่ะก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวในเทปต่อๆไปก็จะมีเพื่อนๆคนใหม่เข้ามาเป็นพิธีกรในรายการนี้เหมือนกันค่ะรู้สึกจะมีเพื่อนผมด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูว่าเขาจะผ่านหรือเปล่านะคะก็ต้องรอเซอร์ไพรส์กันนะคะ And today we have a lot of interesting topics to show you guys so don't miss our show Sawadika, for Bilingual Kids today, we have a very special guest joining us for this session, and his story will definitely inspire many youths to follow their dreams. So today we meet a special guest, Thomas Barett, who will tell us about his journey to follow his childhood dream to become a pilot. และนี่ก็คือพื้นที่ในการสร้างผลงานชิ้นเอกของดนตรีค่ะโดย Ducky Deck ได้สร้างแอปHomemade Orchestra สำหรับเด็กเพียงแค่การเคาะก็จะเริ่มสร้างจังหวะกับภาพเสียงจนทำให้เกิดความสุขค่ะสำหรับเด็กทุกคนนะฮะว่าผมคิดว่าเขามีศักยภาพทางด้านศิลปะนะครับแล้วก็ผมเองนี่ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยได้สนใจศิลปะและดนตรีมากๆนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าดนตรีเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาการนะครับว้าวนนรายการวันนี้ของเราน่าดูมากๆเลยค่ะใช่ครับ So let's start with our newsroom guys. Let's start with a topic about the world record. A farm in rural Warwickshire was taken over by the world 25 meters pole climbing championships. An unusual sport for these athletes. Sprinting 25 meters isn't enough of a challenge. They prefer to do a straight up a timber pole.The sport stems from North America where lumberjacks would scale some of the largest trees in the forest, sending off the branches with their axe as they went up the massive trees. This provided a winching point to lift all the heavy timber to one central landing area where the machines could be used.The sport is becoming highly specialized with a world-class field looking at the tiniest details in training equipment and nutrition to give them the winning edge. Some use titanium spikes, which can help improve times. The accomplished competitors makes this sport look easy, but given the highly tuned skills required.This is very challenging indeed. One of the day's most popular competitors, however, was a man older than the 80-year-old tree he was climbing, 83-year-old George Tipping. After losing his wife to cancer, George was been raising money for a cancer charity by pole climbing for over 18 years.And not surprisingly won the admiration of both his peers
and spectators at the event. However, the overall winner was 19-year-old Dan Whelan, a tree surgeon from Shropshire, who beat world record holder Grant Gawler in the final. Dan's winning times was 9.961. Grant's time was 10.90. He was one of the youngest competitors in the competition. The oldest was his grandfather George, tipping a sprightly 83-year-old from Widnes, Merseyside, and the legend of pole climbing scenes. The World Pole Climbing Championship will take place again in UK in 2 years' time. และข่าวนี้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับหนุ่มน้อยแดนวิลแลนด์ที่เป็นแชมป์ในการแข่งขันปีนต้นไม้ 25 เมตรของอังกฤษนะครับซึ่งไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเขาสามารถชนะเป็นแชมป์ได้ซึ่งล้มแชมป์เก่าด้วยเวลา 9.9 วินาทีส่วนแชมป์เก่าทำเวลาไป 10.9 วินาทีครับโว้ 9.9 วินาทีนี่มันก็เกือบจะ10วินาทีแล้วนะคะก็เกือบเท่าแชมป์เก่าแล้วนะคะ Alright, for your next news is about Galapagos Island. There's one who is more than 100-year-old. Diego, a one-time resident of San Diego Zoo, has feathered an estimated 800 offspring on the Galapagos Island of Hispaniola. Only 2 males and 12 females of the species were on the island in the 1970s. The giant tortoise is a species who found in the wild on Hispaniola. The 175-pound tortoise lives in breeding center on the archipelago's island of Santa Cruz. Experts became aware of his incredible impact about 6 years ago. ซึ่งข่าวนี้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับเต่ายักษ์กาลาปากอสที่เกือบจะสูญพันธุ์นะครับซึ่งมีอยู่14ตัวบนโลกว้าวเจ๋งจริงๆที่ว่าครับเนี่ยแต่เต่านี้นะครับอยู่มา100 ปีแล้วนะครับก็เป็นเต่าที่เกือบจะสูญพันธุ์คือเหลือแค่14ตัวนะคะใกล้จะสูญพันธุ์มากๆเลยนะคะใช่ค่ะก็เป็นเต่าที่ใหญ่ด้วยนะคะไม่ใช่เต่าธรรมดานะคะโอเคค่ะเสร็จจากข่าวเกี่ยวกับเต่าไปแล้วนะคะก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องสัตว์อยู่นะคะซึ่งข่าวต่อไปก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับโลมาค่ะแล้วนนทายได้ไหมว่าโลมาก็คือข่าวหลายๆข่าวที่แต่ละเทปเนี่ยก็ส่วนมากก็จะมีโลมาใช่ไหมคะซึ่งข่าวแต่ละข่าวในแต่ละเทปเนี่ยโลมาก็จะแบบโชว์ความฉลาดของตัวเองตอนนั้นก็งาบ iPad ของนักท่องเที่ยวไปแล้วตอนนี้ข่าวนี้ค่ะนนคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะฮะความฉลาดมาแล้วน่าจะเป็นภาษาหรือเปล่าฮะเกือบนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหาข่าวกันเลยดีกว่าค่ะ Two dolphins have been recorded having a conversation for the first time after scientists developed an underwater microphone which could distinguish the animals' different voices. Researchers have known for decades that the mammals had an advanced form of communication, using distinctive clicks and whistles to show they are excited, happy, stressed, or separated from the group. But scientists have shown the dolphins alter the volume of frequency of pulsed clicks to form individual words which they string together into sentences in much the same way that humans speak. Researchers at the Karadang Nature Reserve in Feodosia, Ukraine, recorded 2 Black Sea bottlenose dolphins called Yasha and Yana talking to each other in a pool. They found that each dolphin would listen to a sentence of pulses without interruption before replying. ซึ่งข่าวนี้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับปลาโลมาแสนรู้2 ตัวนะครับซึ่งมันได้สื่อสารกันมีความถี่คล้ายคลึงกับมนุษย์มากซึ่งการทดสอบครั้งนี้นะครับเป็นการทดสอบของนักวิจัยชาวรัสเซียนะครับซึ่ง
เอาเครื่องวัดความถี่เสียงยัดเข้าไปในน้ำในสระที่มันอยู่นะครับและได้พอเอาออกมาได้พบกับความถี่เสียงที่คล้ายคลึงกับมนุษย์มากที่สุดเลยนะครับเนี่ยโอ้ก็อย่างที่นนได้เดาไปตอนเมื่อกี้นะคะที่พี่ถามว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนนก็เดาถูกนะคะเกี่ยวกับพวก conversation อะไรอย่างเงี้ยค่ะนนอยากรู้ข่าวต่อไปหรือยังคะอยากมากเลยฮะ In the next news let's turn to the news about how to be a good father for those who want to be father or gonna be the father because in Japan there's a course for a new papa. The course was organized by Osaka-based company Ikumen University with the explicit aim of helping bachelors actively seeking partners portray themselves as marriage-worthy. Ikumen is a term that combines the word men and iku, which means nature in Japanese. Participants were also taught to how improve spousal communication and were asked to fill out the worksheet stating traits women were deemed to dislike in men. Recent survey of Japanese people aged between 18 and 34 conducted by the National Institute of Population and Social Security showed that almost 70% of unmarried men and 60% of unmarried women were single. On top of that, data published by the Ministry of Labor showed that men who did tie the knot rarely look paternity leave, tipping much of the burden in child rearing onto women. The day-long Ikumen courses was the first of its kind to be held in Tokyo and was priced at $294. ซึ่งปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาระดับประเทศของญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่ามีชายโสดเยอะมากเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่นซึ่งบางคนก็อยากมีคู่แต่ผู้หญิงไม่เลือกเขาก็เลยต้องเข้าคอร์สคุณพ่อมือใหม่นะครับซึ่งการเข้าคอร์สคุณพ่อมือใหม่นะครับต้องมีวิธีการเลี้ยงดูบุตรมีวิธีการอาบน้ำให้และอื่นๆอีกเยอะเลยครับแต่ว่าราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ผู้สมัครก็ต้องเตรียมเงินไปประมาณ 30,000 เยนนะครับก็ถ้าเกิดเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าที่นนท์ได้บอกไปก็คือผู้หญิงเขาไม่เอาเนี่ยก็หมายถึงว่าแบบเขามีลูกใช่ไหมคะแล้วเขาก็สามารถเลี้ยงลูกด้วยตัวเองได้เพราะว่าแบบผู้ชายอาจจะไม่ค่อยช่วยเรื่องการดูแลลูกเท่าไหร่นะคะเขาเลยเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะand the next news or the last news is about a new sushi restaurant in Pyongyang is drawing in North Koreans eager to taste the Japanese fish delicacy. Video filmed by the North State News Agency KCNA, which could not be independently verified by Reuters on Wednesday or September 14th, showed the two-storied restaurant serving sushi on the conveyor belt and customers making orders using a computer. A restaurant's employee said the venue has received favorable reviews, even thought it opened just a week earlier. KCNA said the restaurant can accommodate more than 100 people at a time and serve dozens of kinds of sushi. โอ้เชฟร้านนี้ต้องฝีมือดีมากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเขามาเปิดร้านซูชิร้านใหม่นะครับในกรุงเปียงยางของประเทศเกาหลีเหนือเพื่อให้ประชาชนเกาหลีเหนือได้ลิ้มลองอาหารญี่ปุ่นนะครับแต่ร้านนี้เขาก็มีอุปกรณ์ไฮเทคของเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาสามารถสั่งผ่านคอมพิวเตอร์ได้หรือสั่งผ่านเมนูปกติทางเด็กเสิร์ฟได้นะครับเนี่ย
ค่ะก็สำหรับข่าวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวที่แปลกใหม่แล้วก็พิเศษมากๆเลยเพราะว่าในเกาหลีเหนือใช่ไหมคะเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างปิดประเทศใช่ไหมคะซึ่งก็ในประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยดันมีร้านอาหารญี่ปุ่นซะงั้นเป็นซูชิเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วไม่ใช่ร้านอาหารแบบสั่งเมนูธรรมดานะคะมีการสั่งผ่านคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกขึ้นมากหรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะสั่งผ่านเมนูธรรมดาได้นะคะแล้วรสชาตินี่ก็อาจจะเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็คนที่นั่นเขาก็ชอบเพราะว่าไม่ค่อยมีร้านอาหารแบบที่เป็นแนวนี้เยอะเท่าไหร่ในชุมชนของเขานะคะ And that's all for our news roundup. We will keep posted. Coming up, Bilingual Kids, we would like to present you a very interesting activity from Saturday Rangsit School. ครับสนใจน่าสนใจขนาดไหนเราไปพบกันเลยช่วงหน้าเลยนะครับ Stay tuned Welcome back to Wisdom Kids in a second break, Bilingual Kids. กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับซึ่งผมและพี่อาตอมก็จะนำเสนอมุมมองด้านความรู้ด้านวิชาการรวมถึงกิจกรรมน่าสนใจของเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆโรงเรียนสาธิตนะครับ So what is our activity today, Non? For those who want to be the pilot in the future, please don't miss our interview. We have P. Thomas, who is now studying at Rangsit Aviation College. ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับพี่โทมัสบาเรตนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพี่เขาก็เรียนอยู่ในสถาบันการบินในมรังสิตนี้ด้วยค่ะใช่แล้วครับเพื่อนๆคนไหนที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักบินห้ามพลาดฉากนี้เด็ดขาดเลยนะครับใช่แล้วค่ะตอมก็ชักอยากจะรู้แล้วนะคะว่าพี่เขาจะเก่งแค่ไหนแล้วเขาจะเรียนลากหรือเปล่าแล้วนี่ก็คือเดี๋ยวเราไปฟังอินเทอร์วิวพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ Well, let's catch up with our special report. Sawadika, for Bilingual Kids today, we have a very special guest joining us for this session, and his story will definitely inspire many youths to follow their dreams. So today we meet a special guest, Thomas Barrett, who will tell us about his journey to follow his childhood dream to become a pilot. So thank you for joining us, Sawadika, Kun Thomas. Thanks again for joining us today on the show. So first of all, starting off, can you tell us a bit about your background? What made you choose to become a pilot? I wanted to become a pilot because my dream job is to be able to fly. I have been to many countries since I was little, so I have experience with being on planes and stuff. So one day I thought that I would like to become a pilot, so I would like to control an aircraft. Ah, wow. So it wasn't just being a bird, but it was actually being a plane. I would like to fly myself. Fly like people. A bird, but a person cannot fly, so a plane is the option. How old were you when you discovered you really want to pursue the dream of becoming a pilot? When I was about 7 years old. Wow. And along that way, what did you do growing up to sort of keep yourself in that loop? Every time my dad goes back to his country, which is in England, I go with him, and each time I go back with him, it increases more strength for me to become a pilot and love in flying. So that experience of traveling a lot throughout your lifetime also helped to build that dream. Now, when you got older and getting into school, going to college, what did you have to study to become a pilot? Mostly studying to become a pilot is the most important is English because we use English to communicate with each other. Right. And there's maths and physics, and mostly is the most important is aerodynamics because this subject explains how a plane actually flies, and it is really important for a pilot to know how the aircraft he is controlling flies. That's very important. Which of those subjects do you think was the most challenging for you?
I think I like aerodynamics because it is new to me and it is very interesting for me to know that how a plane that which I have experienced flies. It makes me exciting every time. Talking about planes though, what kind of plane do you always dream of flying? My dream type aircraft is the Boeing 787 Dreamliner. But I don't really mind any kind of aircraft I would like to fly because my dream is to be able to fly, so I don't mind. Just be up there in the air. Yeah, be in the sky. What kind of support did you receive from your family to follow this dream growing up? My dad encouraged me to do this because he saw that I had the intention to become a pilot, so he gave his full support for me. So I am doing my best to become a pilot. Your dad himself also enjoyed flying a lot as well. Yes, since he was young, he traveled a lot much. So I would like to become a person to be able to travel like that. So I thought that why not make a living out of traveling too. So there you go. Yes. And perhaps pilot one is the day best. you can also pilot for your parents as well. Yes, I can fly for them one day. Talking about your favorite plane and your plane that you want to fly, you said anything that gets you up into the air, but of course you may have favorites or preferences. Say, how would you compare a helicopter, say, to a plane? The helicopter has the same kind of way of flying, but a plane you can carry passengers with them, so it is more exciting to fly a plane than a helicopter. And say maybe a bigger plane, the better? I think that when I am be able to fly a plane, it will always make me excited. So I think that if I will be flying alone or for fun, it will be a small type of aircraft. But I think if I'm working, I'll be flying a big type of aircraft. Being in your industry that you're in right now, what have you observed are some of the most important characteristics that a pilot should have? A pilot should have responsibility. He should be on time. He should have discipline, and he should have knowledge too, because knowledge is important for a pilot to understand what is going on, what the situation is. Now we talked about the qualities a pilot should have. What about different airlines? Because the aviation industry is booming all over Southeast Asia, all over the world. So different airlines are really trying to up their number of pilots. Yes. So for you, do you have any particular preferences for any particular airlines, and which and why? The most airlines I would like to be able to be in is the British Airways, because my country is England, so the best airlines in England is the British Airways. But since I am living in Thailand most of the time, I would like to be in a Thai airlines such as Bangkok Airways or Thai Airways, or even a low-cost airlines which is Thai Lion Air, Thai Air Asia. For me, I don't mind which kind of airlines. I would like to be able to fly, so I don't mind any kind of airlines. In terms of different airlines, from your studies right now, are there big differences in how they operate, the airline culture, for example? Every airline has their special part. Some only fly in the country, some fly only next to the country, domestic, and some go overseas to longer countries. Right. So different airlines have more different operations. Yes, different right. operations. So a pilot has to be able to adapt and adjust, because perhaps pilots move between airlines too. Yeah, not often a pilot moves from airlines, but if
a pilot does move from each airlines, he still flies the same type of aircraft he used to fly before. If he has to change a new type of aircraft, he has to study from the beginning all over again. So I see. he will have to make use some time to adapt to a new kind of aircraft. So in this field, you really have to become a master of your craft. Yes. In this case, aircraft, in order to be able to fly and continue flying and accumulate those hours, piloting hours and whatnot. Wow. So it takes a lot of skill and a lot of dedication and patience. Along your way, traveling and your journey through becoming a pilot right now, what obstacles have you faced and how did you overcome those obstacles? The most important obstacle for studying is financial problems, but for me, my parents are giving their support, so it's not a real problem. For me, my English is not too bad, so I don't have a problem in English. Mostly for me is maths. I'm not really quite keen with maths, but it doesn't mean that I cannot do maths, but I try my best to do maths. So despite things you're not, say, comfortable with doing and subjects that you're not accustomed to, you still, because of your dream to become a pilot, you managed to get over those obstacles on your way to achieve your dream. Yes. Indeed. Well, thank you very much for your insight today and best of luck to you on your journey to becoming a pilot. Thank you. Thank you. นี่นะคะทุกคนก็เป็นเรื่องราวของคุณโทมัส บาเรตต์ก็เป็นท่านที่มีความฝันยิ่งใหญ่นะคะในการเป็น pilot ไม่ว่าจะเป็นสายการบินอะไรขอให้ได้บินแล้วก็พาผู้โดยสารบินไปเที่ยวด้วยนะคะท่านผู้ชมก็อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของน้องๆหลายๆคนที่พยายามที่จะตามความฝันนะคะ From the interview, I can see that it's not an easy way to become a pilot. Right, you need to give your entire attention to be a good student, to be a good health, to be in a good health, and to be very good at mentality. ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจเรียนไม่แน่นะครับในอนาคตเราอาจจะเป็นก็ได้ ใช่แล้วค่ะและสำหรับในช่วงหน้านะคะเพื่อนๆต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเราก็จะมีทริคเทคนิคในการทำการบ้านแล้วก็การแก้ไขโจทย์ปัญหาหรือว่าอาจจะเป็นแอปพลิเคชันอีกเช่นเคยค่ะ so if you have any questions about your homework don't miss our show Back to Wisdom Kids in the third break Homework Helper สำหรับในช่วง Homework Helper นะคะก็จะเป็นช่วงในการสอนเคล็ดลับการทำการบ้านทริคเทคนิคในการท่องจำต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะแล้ววันนี้เรามีแอปพลิเคชันอะไรอะคะพี่อาตอมวันนี้นะคะเรามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเจ้า Ducky Deck Homemade Orchestra นั่นเองค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับดนตรีอะไรประมาณนั้นค่ะอยากดูแล้วอะฮะงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับไปกันเลย This is a very useful application for those who love music. The application aimed to support healthy and well-rounded development in the youngest technology user, while also creating opportunities for learning and playing to extend beyond the virtual world. The app developer wants to kindle curiosity and creativity, inspire asking questions, and encourage looking for answers. They want to educate young explorers through experiencing, and we want them to believe they can shape their reality. About the credibility, the app developer has years of experience creating apps and games, events, workshops, and we help brands approach parents' responsibility.
และนี่ก็คือพื้นที่ในการสร้างผลงานชิ้นเอกของดนตรีค่ะโดย Ducky Deck ได้สร้างแอป Homemade Orchestra สำหรับเด็กเพียงแค่การเคาะก็จะเริ่มสร้างจังหวะกับภาพเสียงจนทำให้เกิดความสุขค่ะซึ่งแอปนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆทุกเพศทุกวัยค่ะและขอแนะนำให้กับคุณครูในโรงเรียนชั้นประถมที่มีการใช้ iPad ในการเรียนการสอนด้วยค่ะสิ่งที่น่ารักมากๆของเกมนี้คือการใช้วัตถุทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวเครื่องเขียนรวมถึงของเล่นเพื่อสร้างจังหวะและท่วงทำนองที่เติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะโดยปรับแต่งและเล่น20เครื่องดนตรีที่ไม่ซ้ำกันหรือบางส่วนของร่างกายเช่นเสียงรูดซิปการตบมือเสียงดีดนิ้วผิวปากเสียงนกหวีดเครื่องมือที่ใช้ในแต่ละครั้งจะถูกเล่นโดยการแตะบนหน้าปัดหรือหน้าจอหรือลากมือไปรอบๆค่ะเพื่อเขย่าหรือสั่นสิ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆมีเพลงเป็นของตัวเองได้ง่ายๆกับ2โหมดเกมในการเล่นค่ะ That is a very creative application and that is good idea to make our own orchestra and to make our own music instrument ใช่แล้วครับซึ่งแอปนี้ฮะดีมากเลยครับได้ความสนุกแล้วยังได้ความรู้สาระดีๆเพิ่มเข้าในหัวเราเพิ่มนะครับ Can't wait to see our guest do it yourself guys he or she is very special so let's take a break and come back to see the show Stay tuned Welcome back to Do It Yourself. For this break, we will present a talented student from Sachet Rangsit. But who's gonna be our guest today, Atom? We are having Dana. She's my friend and she's in my same class. Today I just met her. So she's very talented in playing music. Right, she can play piano and violin.She's so nice and smart when she is on the show. So let's go and watch her show. สำหรับเด็กทุกคนนะฮะว่าผมคิดว่าเขามีศักยภาพทางด้านศิลปะนะครับแล้วก็ผมเองนี่ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยได้สนใจศิลปะและดนตรีมากๆนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าดนตรีเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาการนะครับทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็รวมถึงเรื่องสมองด้วยนะครับก็เลยอยากจะสนับสนุนเขาให้เรียนแต่ต้นนะครับก็จริงเรียนดนตรีครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นกิจกรรมเหมือนกิจกรรมเข้าจังหวะนะฮะเรียนเป็นกลุ่มก็ทำให้เขาได้สนุกนะฮะได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆมาเริ่มเรียนเปียโนแล้วก็ไวโอลินนะครับแล้วก็เลยคือก็ไม่ได้คิดว่าเขาโตขึ้นมาจะเป็นนักดนตรีนะครับแต่ว่าคิดว่าดนตรีเนี่ยจะช่วยสร้างเสริมบุคลิกภาพของเขาแล้วก็สร้างเสริมในสิ่งที่เขาควรจะได้รับนะครับก็เลยเราก็อยากจะให้เขาได้ไปสัมผัสสิ่งนี้ครับการเล่นดนตรีช่วยให้มีความอดทนแล้วก็ต้องซ้อมทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวเล่นไม่ได้เครื่องดนตรีที่เล่นมีไวโอลินกีตาร์แล้วก็เปียโนมีครูจากต่างประเทศมาสอนที่นี่แล้วเด็กคนอื่นก็ได้เรียนด้วยเรียนตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงเย็นเครื่องดนตรีที่ชอบที่สุดคือกีตาร์เพราะว่าไม่เคยเรียนเขารู้ว่าแม่เล่นกีตาร์แต่ว่าแม่ไม่เคยเล่นให้ดูแล้วเขาก็ชอบแบบมาขยันขยอให้เล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นจุดนี้ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมกีตาร์มันน่าพิศวงมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็เลยหัดเองทุกคนเหมือนกับว่ายังไม่รู้ตัวตนจริงๆหรอกมันเหมือน explore ไปเรื่อยๆแล้วความชอบของแต่ละคนน่ะคิดว่ามันมาจากความประทับใจมากกว่าคือมันจะมีจุดบางอย่างที่ประทับใจแล้วมันจะเป็นแรงผลักให้เขาแบบเพอร์ซูแบบมุ่งไปสู่จุดนั้นน่ะมันมีปมบางอย่างแต่ว่าไอ้ปมที่จะเกิดได้เนี่ยมันบอกไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้น YouTube ก็นั่นมันคือใช่แต่ว่าไอ้ความที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตอ่ะมันยากว่ามันบอกยากคือมันอาจจะไม่สอดคล้องกับทักษะคือมันมีไอ้ทฤษฎีใหม่ที่บอกว่าแต่ละคนมีความสามารถด้านนั้นด้านนี้ไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วความแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะทำให้คนผลักดันตัวเองไปทีนี้ไอ้จุดที่เป็นแรงบันดาลใจเนี้ยพี่ว่าสำคัญมากที่จะทำให้มันเกิดได้คือเขาอาจจะโตขึ้นแล้วเขาอาจจะเลือกไม่เป็นนักดนตรีก็ได้เพราะว่าเราอาจจะไปดับไฟเขาเองอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าคือเขามีความสามารถแน่ๆถ้าเขาฝึกโดยมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช้ดนตรีเพื่อฝึกวินัยมากกว่าฝึกวินัยฝึกกล้ามเนื้อฝึกบาลานซ์สมองแต่ไม่ได้บังคับว่าเธอต้องเป็นนักดนตรีให้ได้อะไรอย่างงี้เราเหมือนใช้ทั้งกีฬาทั้งดนตรีเป็นเครื่องมือพัฒนาให้เขามีศักยภาพแต่เรื่องการที่โตขึ้นไปจะเป็นอะไรเนี่ยมันอยู่ที่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่ามันอยู่ที่แรงบันดาลใจข้างในที่มีปมบางอย่างคือแต่ละคนอาจจะเกิดเหตุการณ์ในชีวิตไม่เหมือนกันที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีค่าที่ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาเห็นลูกเล่นดนตรีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะแสดงในคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือแน่นอนภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกดีมากๆนะครับว่าสิ่งที่เขาได้ขยันฝึกซ้อมที่บ้านนะครับและในที่สุดแล้วมาแสดงก็เขาก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะสนับสนุนให้เขาไปเล่นดนตรีในกลุ่มนะอย่างเช่นในวงออร์เคสตราอย่างเป็นต้นนะครับก็เวลาเห็นลูกเล่นได้ก็ดีใจนะครับผมก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปแหละครับก็เราก็จะรู้สึกภูมิใจกับลูกเราเป็นพิเศษนะครับ Hi
รายการ Wisdom Kids ในวันนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถพบกับพวกเราเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะที่สถานีโทรทัศน์ RSU WisdomTV ค่ะ And that's our Wisdom Kids for today. Thank you for joining us today and see you next week. สวัสดีครับ บ๊ายบาย